Video yathu lero tionesana mmene tingaziwere kawerengedwe ka mawu. Tingoyereza kuti mwina mwake tikuwerenga china chake kapena tikupanga zina zake. Koma takumana ndi mawu ena ake ndovuta kwambiri. Inuyo mukalephera kuwawerenga. Tatiye ndioneseni kuti mungaziwe bwanji kawerengedwe kake. Nde chimene mmayenera kuchita ndikusegula browser aliyense amene muli nayo mfoni mwanumo. Nde ineyo ndiyuza uyu Chrome. Kenako chimene mumayenera kuchita ndikulemba kaye mawu awa kuti pronounce, ndi kenako nomalembano mawu amene mukufunawo. Tingoyereza kuti tilembe awa amene abwerera apa kuti sitikutha kuwawerenga ndi mwina mwake atiuze. Nde tingoyereza kuti mawu ake wanda amene wawa. Nde chimene timachita ndingopanga apakoneka apakamwa pa munthu pa kupanga chonchi. Pneumonia. Pneumonia. Nde kuti tu wawerenga kati kuona kuti akuwerenga mwachangu kuti mangachongera apa pa slopa nde kuti awerenga pang'ono. Pneumonia. Nde kuti zikaterotu amakhala kuti atiwerengera. Kusonyeza kuti mawu aliwonse amene mungamayike kungolemba kuti pronounce kenako kuyika mawu amene mukufunawo nde kuti zizitheka. Basitu kupanga kwake ndikumenekoko. Nde ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayora kupanga follow. Tiye tionanso video sati.